Hello everyone, welcome back to my channel. Today I will check, clean and show you about various mini cars, trucks, airplanes, heroes, monster trucks, etc. So now let's check with me. ตอนนี้เราคนนี้อะไรធ្វើការបាទឆែកក៏ដូចជាបាទលាងសម្អាតបងប្អូនទាំងអស់គ្នាមួយនេះគេហៅថាប្រភេទ Monster Truck បាទប្រភេទឡានចម្លែកបាទយើងមាននេះមានបូមបាទមានបូមចំនួន4អ្នកទាំងអស់គ្នាបាទហើយយើងអត់ប្រើថ្មទេប្រភេទនេះឥឡូវយើងធ្វើការលាងសម្អាតមួយទៀតអ្នកទាំងអស់គ្នាពណ៌នេះគឺរាងបាទគួរចាប់អារម្មណ៍បាទ very nice. So let's check the next one. This is a red Iron Man បាទ red Iron Man ហើយនេះគឺ Hero Iron Man អ្នកទាំងអស់គ្នាជាមួយនឹងពណ៌ក្រហម How about this one?This is a racing car, but a racing car with number 18. Now let's check the next one. Bà này cứ gì bàประเภท lan phản năng chỉ môi năng lệch 8 nè tất cả này, bàประเภทlệch 8. Bà kalau lệch 8 bên đây càng cao nó chỉ đã lệch 7. បងប្អូនដែលចូលចិត្តវីដេអូដែលនិយាយអំពីឡានសូមជួយចុច like comment ជាពិសេសបងប្អូនដែលមិនទាន់បានជួយចុច subscribe សូមជួយចុច subscribe អ្នកមួយ Okay everyone, if you like this video, please let me know by comment, like, and especially click a subscribe button to my channel. So now thank you for watching my video. See you next time. Goodbye, good luck.